cardíacos. Bueno, explicamos lo que son los focos cardíacos. Vamos a escuchar los sonidos cardíacos, el dum y el loop. Ya les expliqué, los sonidos los da en la válvula. Y acá se queda claro, dum loop, dum loop, dum loop. Lo van a ver ahora. Vamos a verlo con detenimiento. Estábamos en la diástole, empezó a contraerse el corazón, hay un dum por el cierre de la válvula atrioventricular. Tenemos atrio izquierdo y ventrículo izquierdo, válvula mitral. Y de este lado está la válvula tricúspide, también entre atrio derecho y ventrículo derecho. El cierre sincrónico de estas dos válvulas va a dar el dum, el primer ruido, seguido de la sístole. Dum loop, dum sístole loop. Entonces, ahí estamos en diástole, viene el dum, en la sístole viene la sístole, y ahí cayó el segundo ruido cuando cierra la válvula semilunar, en este caso es la aorta.